Peekaboo! Peekaboo! Turun na. Nonchalant, kita nas madigay. Hala! Baby! Oh my gosh! Sige, nagpapyan ka na. Inday, nonchalant ka talaga, Day. Hindi ka man lang tumatawa. Sino Oh. Ay, tinitignan niya lang, oh. Tinitigan niya sino to? Friend mo yan, oy. You can hold her. Kinis niya. Nangiti na siya. Nangiti. Inday, sino yan? Friend mo? Ha? Nag-iingay na. Ibig sabihin, ano na, gusto na. Ask your name. What's your name? What's your name? Mira! Kasi yung kamay ko pa kumapit sa bata. Ay, nonchalant ka, gid. Mura, gid na timo. Namawis kamay. Nonchalant? Ano, na nonchalant? Maski magkadlaw. Hala, may candy. Bawal pa sa baby. Thank you. Thank you. Ay, come. Thank you. Happy Valentine's daw. Happy Valentine's. Happy Valentine's daw. Thank you. What is your name? What's your name daw siya? So, ano daw? What's your name? Grabe naman to kaslang. What's your name? Hindi, kunin mo yun. Ay, cute. Da si nanay na gid. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Amira, ikaw ah. Uy, nonchalant. Busted ka agad? Ha? Busted ka agad? Kadlaw na ng kadlaw, maldita. Kita mo? Hmm? Ah, dapat kaina, nagamu ko karo. Nagwakalan. Uy, naiwan ka. Natasigan di mo ba? Agay, dalipon na na. Uy! Stop! Day, nagkarawula imong gatas. Nonchalant. Daw si nanay mo man ka nga nonchalant. Good pa rin lang na to. Oo, isang ganun tayo. Nagmaniga rin git. Pwede na pala. Okay, hindi tak. Mga mamu ako bayo. Ayan, hindi nakatuon, makain. Ah, sige. Amo lang makain kayo. Hindi ka makain ba? Konti lang. Dito ka lang. Jatakan. Padre niya pamilya. Day. Day. This one good for one person.